Glavni sodnik Husić Admirski prihaz Ljubljane, prvi pomoćnik Ljević Aleksandrski prihaz Borovnice i drugi pomoćnik Kočica Jedna Janci prihaz Ljubljane. Delegat današnjega sjećanja Radi Draganski prihaz Ljubljane. Želimo vam obilo športnih užitkov. Gostina je moj dom, za šankom ja sam spričan, tam bilo spričan bom. Gostina je moj dom, i četvrvini snom, i za šankom ja sam. Pet Miha, pet Miha! Pero! Gure! Sudja! Bravo, Centar! Dobro! Lipa! Au je! Mare! Nemoj žoga! Ja! Ja! Ajde, še Mare! Bravo, Jurček! Mitke! Bravo! Druga stran, bravo. Grupa! Ajde, Pero. Bravo, Primci! Pet sam! Joj! Dobro! Pa dobrno! Jurček! Roke! Maš čera! Opa, Lidija! Sam! Pet, Pero, pet! Pazi! Pet! Pado! Svi tri evo. Stavi! Pazi, Primzi! Bravo, Mladen! Bravo, Mladen! Pet! Bajdo! Bravo! Cheers! Kontroverki! Daj! Ajde sad! Da to je offside, bol! Dajmo! Pet, Mladen, pet! Bravo, Bajdo! Bravo, Bajdo! Mare! Pazi, Hrbet! Pet Mare!
Joj, Dan. Pa za nas so igrali. Ivančo, pa kar bravo, lega. Pajde, Primzi, pajde. Pajde, Mladen, ajde, Mladen, ajde. Ajde, deki! Offside, to pa ne vem, če bi bil offside. Ajde, deki. Kako bo zdaj? Dobro, kaj bo z Jankošem? Golman brani, ko znamo. Golman brani to. Ne bo. Bravo, Pero! Nađo je. Pej, deki, pej! Ne, deki, ne! Kava što, pit Petro, ej! Bravo, golman! Veš kaj ravista, ne? Preveč se držiš tle doma, lej. O, Primzi! Golka grem na... Zdravo desetke, ti pa on je varovanje. Ajde, udari. Mora se! Pej, Primzi. Daj! Bravo, Primzi! Bravo, mali! Bravo, Boštjan! Bravo, Ati! Pet, Miha! Ajde, Miha! Daj mu! Ajde, Pero! Pet, Mario! Komu? Pero! Ne moraš, ne moraš. Diki. A, super! Pazi! Pej, Primzi, pej! Pej še z druge strani! Pej, Vuko! Pej, Vuko! Še enkrat klikni, še enkrat, Dani, pa sam! Pet, Pero! Pej, Pero, pej! Pet, Pero! Sad zadrž, zadrž. Pomaga! Daj mu, Pero! Koliko udarcev on dobi? Bravo, bravo, pej! Menjal gostujoči. Bravo, Pero! Bravo, Pero! Janek Peter, v igro številka 19, Boris Cihan. Bravo! Končana je nogometna tekma, enka Ivnica, enka Brinja, rezultat 1:2.